Selum oras salam sejahtera di hamuna saluhutna damang dainang di dia pemaringanan dami di debatama nama dongani hamuna. Hal ini terpuji Tuhan marhite-hite hari tahun hatta manangin hatana ala jumulu tapasadar hatta martanya kita. Pinuji jala pinasanga mau ali Tuhan disudedeng dan dibasa. Di bagasa tikun yang marsya ajar hamsa tokin san hatam ajari mah di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hata ni dibata songon na patugun ha porsyota dia pala partikeno dienek maisan surat ni apostol Paulus madapoton si Pilemon biddu sada ayat 8 sahat tuai 17 songon mahatan ni Tuhan tapay itu ma di bagasan tuhat tabi ope gudang donian hiras ni rohakku di bagasan Kristus mangarodihon natamatuho ale ala ni holong ni rohai tagunang maau mangelek-elek nunga songoni au Paulus nang matua jala tarihok nuaing ala ni Kristus Yesus asa welek-elek mahu ala nenakokku si Onesimus nahutubuhon dinatarihot tonaw na sumarguna do ibana na julu diho alay no ang marguna si tutudo diho nang diaw na usuro do ibana mulak tuho doston rohakku do ibana okweto nang donian tiopok ku ibana asa sikatmu ibana pature tureho nau dinatarateo nau alani barita nauli alay dang olo au mabahin agia aha anggo sosian pamoto amu asa unang songon naso terjua dengan basamu naing masin lomo ni roham atik iya lana ubahin nasirang ibana sangog basyakko asa gabe saliling na ibana diho darebe naposong ibana tunglubi siyan naposo songodongan na hinalongan lumobi diau lambi hama diho manghuton ruhut tanoon tole di bagasan Tuhani asa molo dito kodo au dongamu jak kumaibana songon au ido sahana damang dainang na hinalongan di bagasan Kristus Yesus buhadoro hatta molo adong natahawlongi marbada manang da marspakulingan totu nataigil sa sitong na di bagasan parmulotta naing manian natahawlong yon ima mardami marsisisean dohok boy marsi jalur roha di bagasan turpu jamita na satu hita dia pala partikel songo dia apostol Paulus manongo suratna mangido sada pangiduan tunani holongan ni rohana imana marguar si Pilemon si Paulus takas do di boto ibana songo dia sugo ni rohana songo dia hasil ni rohana di siala pangalaho nabinahin ni si Onesimus si Onesimus sa sitong na sa danaposo ni si Pilemokya alay ala adong busirna didokon akka pada bisuk pada nay baru ala naman ako si Onesimus jala pola ditinggalon ibana si Pilemon gabi subuhiyam marohan ni si Pilemon maradopon si Onesimus alay di bagasan turpu jamita na satu kita di boto apostol Paulus do sobuni roha ni si Pilemon
Jala dumpa jupang si Paulus do imasi Onesimus, diajari, ditiroi, jala dipatudon si Paulus do holong ni rohan di debata na totong makalongi saluna jorma. Sia jorma na sona porsia hiad do imasi Onesimus. Alay gabe jorma na porsia do si Onesimus maradokpot di bata Jehovah do Yesus Kristus. Jala pola ibana rak mangula dohot si Paulus di penjara. Si Paulus di bagasan turpu jami tahun takas mangidohon tu si Pilemon asa totong nian radiro hani si Pilemon majakon si Onesimus musenang gabidongan majakon ibana tu bagasna. Jala dada be haroro ni si Onesimus manopot imasi Melemon dada haroro ni hatuba be alai haroro ni dongan saha porsiaw nama di bagasan Kristus. Pangidua nima na pinasahat ni Apostel Paulus marhite-hite suratna dia pala partikyan. Huria nenolongan di bagasan Kristus Yesus. Songod dia do tutu nang parnulota dia pala partikyanon. Ubarto jahan na didokon songon keluarga ni debata. Mangulu songon keluarga ni debata. Songod dia do mulutta. Hataridaan na keluarga ni debata do hita di bagasan parngolon. Buhado hita menyikapi ditiki adong jelma mabay siguro ha. Oma nanang ajaran ni debata tu hita marhiti jabitaw. Na parjolos sahali songon hataridaan ni keluarga ni debata hita di bagasan parngolota. Iko boy mahita mengampuni. Dang boy dohonot tahita keluarga ni debata. Anggo dang boy do pihita mengampuni di bagasan parngolota. Pasti lu damang dahinang. Gudang dojol mana mabaju rohata. Gudang dojol mana berkhianat tu hita. Gudang dojol mana mangoto-oto hita. Alay marhite-hite hata ni debata ada pada partikyanon. Iko boy mahita sama pangajarian na pinatupan ni si Paulus tu si Pilemon. Boy iba na majako si Onesimus. Mabas si Onesimus dan gabi hatuban. Alay gabi dong sahapor siya. Asa boy salut na dipatupa na perjulo sahali ko na dong pengampuna. Nakita pidamang dayna. Iko songonima taulah di bagasan parngolota. Salilingong mungkin gudang aka ale-alem mabenjuk rohamu. Salilingong mungkin gudang aka si solhokmu mabain juk rohamu. Salilingong mungkin aka hanggit. Salilingong mungkin bakat ibotomu mabenjuk rohamu. Alay hataridaan nang mangulu di bata di bagasan parngolomu. Hataridaan na sarubak ko doholong ni rohani di bata. Hataridaan na hudo tutu keluarga di bata di bagasan portibyon. Iko boy mapatupamu pengampunan di bagasan parngolomu. Karena apa? Karena pengampunan menjadi sebuah titik awal dalam sebuah pemulihan di dalam kehidupan. Di bagasan Lukas 10 ayat 31 ayat 4 di dok tuata Yesus Kristus do jamoti hamuna madirimuna anggodung mardosa dongamu podai ibana jadi molo di pau barohana sesa madosa naik jala molo tumpi tu hali dinasa dari sadaari mardosa ibana do pakko jala pitu hal ibana mula-pula tu jolom madok jora maau sesaumbu na jojo suku-suku tasongani do kana Pak Pandita na julu nunga di ban ibana juk rohakku nunga wampuni ibana sonari di ban sejuk rohakku ikut ampun aku do ibana marhiti-hiti hatani di bata
Songon hataridan nang keluarga ni di bataho, nang mangulu di bata di bagasan parnomu. Tidak persoalan, jangan pernah engkau hitung seberapa banyak engkau disakiti. Tetapi engkau hitung di dalam kehidupanmu adalah seberapa banyak engkau mampu mengampuni di dalam kehidupanmu. Bagaimana Kristus mengampuni kehidupanmu. Maka kita juga diajarkan firman Tuhan pada saat ini sebagai bahwa hidup kita sebagai keluarga Allah, maka kita harus ada pengampunan karena Kristus juga terlebih dahulu mengampuni kehidupan kita. Napaduahon damang denang nenolongan di bagasan Yesus Kristus. So dia doha taridaan ng keluarga ni dibatahi to di bagasan mulut. Iko boy majalo akan nakurang di bagasan holong ni rohani Kristus. Si Onesimus gudang no nahurang pangalaw di mana maradok po si Pilemon. Alay marhite-hite pangajaran ni Dewata diajaro si Paulus do to si Pilemon asa bu majalo si Onesimus musena di bagasan holong ni roha. Nah kita pe kosong ini do damang dena. Jangan pernah engkau paksa orang seperti yang kamu inginkan di dalam kehidupan. Tetapi yang terpenting pada saat ini adalah engkau mampu menerima kekurangan orang lain. Engkau mampu menerima dia di dalam kasih Kristus. Ketika engkau mampu menerima dia di dalam kasih Kristus, maka itu menjadi sebuah bukti bahwa Kristus hidup di dalam dirimu dan bahwa engkau adalah keluarga Allah di dunia ini. Napadua honon narekot botot tadamang dainang jalo hamuna ma saluhuk na julma di bagasan akahaurangan. Songon hataridaan holong ni rohani Kristus nang umian di bagasak ko. Songo Kristus musenang nang majalo saluhuk na akahauranganmu di bagasan parngolongmo. Naparpuli sa hali damang dainang nanolongan di bagasan Yesus Kristus. Songo dia do karakter ay pinatuduhan ni si Paulus songon hataridan ni ima nang umian di bata di bagasan uluna. Dangolo mamaksa. Marhite-hite hata ni dibataon si Paulus dang dipaksa mana si Pilemon manang ima asa turboy majalo si Onesimus. Bukan karena keterpaksaan. Paulus juga menunjukkan bagaimana karakter yang sesungguhnya bahwa Kristus hidup di dalam dia. Dia punya kuasa untuk memaksa Pilemon, tapi dia tidak demikian. Dia bermohon. Maka kita juga harus demikian Bapak Ibu jemaat Tuhan. Jangan pernah kita memaksa kehendak kita untuk orang lain. Sekalipun kita punya hak, punya kuasa untuk memaksa, tapi jangan pernah pakai itu dalam kehidupan. Itu menunjukkan bahwa engkau adalah keluarga Allah. Dapat pudi sahal damang dena. Adong ma sada carita. Adong ma sahalak hatuban. Saluhukna dilehon majikan na do kepercayaan tu ibana. Ala ni burju ni parange ni hatuban. Burju parangena jala bertanggung jawab. Pos itu tu doroha ni majikan. Di sadatiki lauma majikan non tu sadaluan. Madiori akan narekot di bagasan parang. Sampai 3 bulan. Dumulak majikan non namoron tu bagas na. Tarsumbu situ tu may mana. Bahasa tarsumbu. Dan dapat di mana hatuban na. Jala salut na akka artana na di bagas jabui magus dina. Baka surat ni jabui na. Sadatiki muruk situ tu may mana. Tersebar ma baritai tuaka humalia baka sahak ma tu sa dapat kita alai longang ma di sa detik longang padita pas dari minggu isuku padita ngabu hapar ngomong amang bigi barita na masa tu ko lari hatu bang mana ko sa lunarta mekel ma namura idong padita
Jadi buha do rohani. Heran do sudi nang jol mama mereko. Dangon lumur roham. Nasuna pola rekok do diho artani. Ahame do kunam. Rekok do abang pandita. Pasti rekok. Jela buha do matinda kamu tuh hatu bakmi. Idokon palha bumadisi. Idokon namorong ma ngahu ampuni ibana. Puasa. Doko pandita. Ala na porsiya do ako. Pengampunakku na hobat tu ibana. Dada ala ni hadirio. Ale ni Kristus do na mangulu kiaw. No nunga hangga ibana do nga sa porsyap. Jala nunga hangga ibana ima yanakokku nang horo. Damang dainang nanlongan di bagas sa Yesus Kristus. Dung 3 tahun mula mahatuban na naman ako roti mana. Amay dokon ima namurang dijak ko mo sila. Anak ko kuno ko pau ba maka. Damang dainang isido namuray. Ima tuat na Yesus Kristus. Jut kita songon hatubani di bagasan parngolo. Kristus nunga mangalir sa lukna tu bagasan parlota. Alay lang tajamotto. Alay tatutulumota. Tatakkoy mahamulyaw ni dibata. Mardosa hita. Alay Kristus di bagasan parngolot na. Totong do damang itong salud na hadusotay. Narumikot di bagasan Yesus Kristus. Mula kita manopot ibana. Diampuni di batadoy kita disalura kahadusanta. Na kita beda mangdenang iko songonima di bagasan parangoluwa. Iko boy mahita mengampuni. Akan nama baju rohata. Mungkin ima inatam, mungkin amatam. Mungkin enak komu. Mungkin ima kalialem akai botong do kalena asik. Alay anggo Kristus mangulu di bagasan ko. Iko budo patupota mengampuni nasida. Songon hataridaan. Keluarga ni dibatado kita di bagasan parnota nang pehita tinggal di Portibio. Amin. Martanya kita. Mulyati madiho alay Tuhan. Didenggan di basam nahamilala dia pala partikyano. Nunga tarulihan marhiti-hiti hatam. Palos mahatamon gawi petugun haporsyan nami lamadala ni pergulon nami. Ajari mahami asabun manesa sadu aka pangalahaw di ang kadugan namin. Songoko ng jumul manesa sa lunang kadusan namin ito. Mulihat ito. Dibaga sa Diyos Kristus martanya kami ito dapat. Amen. Shalom. Salam sehat. Salam sejahtera Tuhan mamasumasu kita sama.